Corinth mite henga Paul lekhathot masa, bung 2. Thingpela kithat Christa seiphong. Chang 1. Chule sopite, keima vang Pathen thuguh hila naheng uva kahunga chu thusei loupi le chihna loupi thoa hung kahipoi. Chang 2. Jesu Christa thu thingpel chunga kikhetbeh thu tailou, thudang hehih hel inge tia kangaito ahi. Chang 3. Chule keima nalah uva hatmo tah, kicha tah, chule kihot hot jinga kana um ahi. Chang 4. Chule natahsan nau chu mihem chihna hilouva, Pathen hatna ngansena dinga, chang 5, kathu le kathulhangsap chihna a lungjol lhah thema hilouva, Lhagao Theng le athahatna bou ahi ti phottohna aumin ahi. Pathen Lhagao thuphondoh. Chang 6. Amavang apilhingsa ho jah a vang chihna thun jong kaseiji nauve. Ahivangin hiche vannoi leiset chihna chu ahipoi. Hiche vannoi leiset vaipo mangthah ding ho chih thu ahipoi. Chang 7. Pathen chih thu, thugil, thu ki-im, iloupina dinguva Pathen in vannoi leiset um masanga agot masah chu kasei joh jiu ahi. Chang 8. Hichu hiche vannoi leiset vaipo ho himhim in ahetoh pouve. Heleu loupina Pakai chu thingpela akhetbeh louhel dingu ahi. Chang 9. Mitmu khalou, na jah khalou, mihem lunga lut khalou, Pathen in angailu ho dinga agotsa chengse chu, tin chuche chihna thuguh dol chu akisune. Chang 10. Ahivangin Pathen in eiho henga Lhagaovin aphongdoh tai. Ijeh inem itile Lhagaovin ima jouse aholdoh jia, Pathen thuguh jong aphondoh ji ahi. 11. Mi lungsunga thu um, mihema um lhagao tailou, adang mihem koiham ahe a? Chuche bang chun Pathen thu jong Pathen Lhagao tailou koima dangin ahepoi. 12. Pathen in eilungsetna manbeiya eipeh chengseu hi hetna dinga eiho vannoi leiset lhagao hilouva, Pathen a hung kon lhagao changa ihiuve. 13. Hitiho chu mihem chihna in ahil thu banga seilouva, lhagao hil thua lhagao lam thudol a, lhagao thu kabeh a kasei ahi. 14. Tahsa lam mihemten Pathen lhagao thu hi alaji pouve. Amaho gelin hichu ngol thu ahi. Chule hichu lhagaova hetkhen bou ahi jeh chun athudol chu ahekhen thei himhim pouve. 15. Lhagao mi vang chun thil ijakai ahekhen jin, ama chula koiman ahekhen jipoi. 16. Pakai lungthim hea ama hil thei dinga koiham? Eiho vang chu Christa lungpua ihiuve. Pathen in athu ngailou jouse a dingin phatthei bohpeh tauhen.